Kardom pini berta jekta pini berta than bang nili jiten teron. Aprang si bertang ton pen cepajir midam de aprang bertang kongpi arjekta. Duarbaguri MSC constituency ka parlo daithor EG Church along stami Merry Christmas ka talona siding dun. Hamren rong supi along sitami rangsina sarpo pan karcho siding pon. Jisu amhang ke thek arni pupache tondon si rong hithi matipong along sitami Christmas ka talona siding pon. Bertang kumpi arjuk det mana phi pothot bertang ton pen supajir midam snang. Pilthe angkang along Jesus amhang ke thek ania ko along pache tondun si daithor EG Church along sitami Merry Christmas talondun. Lasom si patumi matijong ni phaing kora pho ani inkora trok Duarbaguri MSC constituency angkang daithor EG Church along sitami Merry Christmas ka talon asai deng pon. Labangso Christmas ke talon pon along chairman mate passport Gladwinson langni ahin pensi bangso jai met cepahin pupon lapen duer apu pu athi PN ponsi tendon li ropan ahin pensi arna malam than pon adundur abamin chunbang dak daithor EG Church hari Calvin langni ahin pensi puthot beta kemikewan alam kecetong rata tum than pon puthot analo profile tinu kan ani tini profile ni racitim an arnam alam akam kecethan pon asai kacumpon pamisi patumi Christmas ke talon misen meyaten kacumpon kusinilitum asai hamlong berta nepali pini lake tirthe amunit atum aphan papem kapejog jipu Kristo asopo poe pumpet labang so tirthe athak amhang kithek arni kusi tirthe adang same Ache thang lo pen sonsi aningkan bang same nilitum daithor EG amondoli same aningkan bang same pini arni asong thak atarik engkora pho arni lake nitum nilitum daithor EG amondoli same labang so amhang kethek arni ku nilitum chematha ponsi pini nilitum ningarong pen alang limahang kethek arni nilitum kethek dun long pen ningarong pen pini labang so program nilitum deng ponlo Nijang Karbianglong arlo hamren rong supi habe deng japathwa klamlong rurang sina sarpo karchu mate karbi honghari amai kero karchu ada profile troxi apor pensi karkle asai dengpon mate pangcheng pomsi ada profile nerkeba chitim apor KHA alama pangjapon himari teron hin pensi lama pangjapon labang so mayalong mai chepahim pupon himari teron la pente kongsun bang ronjit teron atumsi mai chepahim pupon labang so mayalong alhis aman pen kachetong dun inkoi boithalang so LAC MLA Rup Singh Teron Lapente Hamren Fisheries Officer Sotro Pator Lapente Chitong Lusi ZKYF Kongchunbang Sarmen Inti Lapente Borpuricho Lems Vice Chairman David Timung Lapente Som Singh Dera Lapente Ketik Dingatum Chitong Lusi Bang Somai Nsamjin Pen Pichunpon Non nilitum dak Hamren angkang amai bangta nikan troksilo sita me nilitum aji teklong ate bangke la bangsu rurang senakar chu meeting ke mate ammai ke apiong nang chan bom lo la son sinitum ji teklong mane ke chengsian ningkan ke prai nilitum pudamano pulon te bang phoke bang sidu stapiniani bangke litum prai pharo proxiner ke badra ran chitong lo lasi chun pon bom lo poson sinitum chichini lasi la solam tani litum ithan ponlo je non uvegi mi tumke kope posela bangso dharmo bala bangso kampen ingrai fruiverma ke la solam the bangke hoglo je ke damtang akuru saratum bar lenge saratum ke than kaselet la pen ke aku kachupang thir ka vedera pot la so pase uvegi mi to mage ingrai fru sistame nono bangke karkli phiju pustame pang thir energy kichu kujun pustame apranga son pu
kangri kang krang pason kali dia naji ani jomat te masih klaim ini poson sinon ke ubi gibi tum ta sab bang cer la rong hiti mati pung along kido nung amarat baptist fellowship along arni kethi lapente ningkan kimi ajai mek ni phain korapi lapen pangcheng ponsi ni phain korapo lapen ni phai thongke prai si lapen ta arkoi chiklo ni phai isi an pathik pon lason si ni phain korapo arni sopo inut iphan mahang pathek tanglo pu athepi mc christmas ajai mek dengpon labang solong alhi sarpo aman pen ka chetong dun karbi lamarjan lungsepo samson ingti chetong dun lapente lungsepi akang sa ing hipi sitame chetong dun si jumi san arnam alun ka chetong arada tumphan parjute kang adhuntu ka chopha alhi pen karbiang autonomous council ex deputy secretary Chandra Singh Teron, Karbi Film Director Jibon Teron, Lapente Rong Hichi GB Roton Terang Atum Chetongdun. Labang Socha Mek along Pastor P Rongpi S Phangcho Donaldson Tinung Anil Rongphar Lapen J Rongpi Atum Pensi Jumisen Anam Alam Hanponsi Christmas Katalon Ajai Mek Ningarong Alon Pen Nisamjin Pensi Kuchingpon. Tum ceceng atumi tobe taring koi rap lipen pini taring koi rap phon la nini fansin tum la bangso la Christmas ken tum talon pon la pen besen me et pensin tum pinian talon ponong Pinebelta Lance Kantoniglo Lang Igbong Tha News 24 Karbianglong Kardong